tina nei hin, Northam Challenge eating competition nei ding a na, ei YouTuber hai pahni, Mister Toma le Mister Songson an um a. Hi hi vawisuna ei Northam Challenge an thaw ding hi, an kut hai hi tum de vong ding a ta, an kutpui chang thei lo. Hi taka hi uncle chips hi hawng ve ve an ta, kutpui bo in. Chu zoa, leng an bun dawk an ta. Khawm chu, fak an ta, an fak zo ve, fak fak le, taka ni hai hawng nawk an ta, chu leng an bun nawk an ta. Chu chun an fak ding. Chu taka, a fa zo hmasa lem lem chu, cheng 500 an hmu ding a nih. Aw le, tuhin, hotupa Toma kut hang chang phawt ei tih. Hang chang ding ei ta hin. Hi zoa hin fanin kit ne nawk ei ta, hi ne kit le sa ding. Hung dek pe ding. Tu le hung chan ta na, an kutpui hai hi, zu pu fe ti le, zu chang ro. Le, chun, kut thing tieng hi, hung tieng an sui ding a nih hin. Hin, le hi cheng 500 hi, an prize ding an sie ta. A zo hmasa sa an lak ding a nih. Le tuhin, ready? One, two, three, start! Ni man tak ei. Ha? Ni man tak ta lu. Single hand chau, double hand hmang lo. Hotupa Toma. A ni a naw ni hoi a. Hotupa Toma bei ta. An bawk. An bawk. Hotupa Toma check ta ding. Hi lai hotupa Samson lo zo ta ding. Ka bau Samson ta. Hotupa Toma hung, a zo nawk ta ding e. Le, le. Hotupa Toma zo ta ding, hung ri bor bor ta. Thora kan thora deng deng thora. Thora thora, a teng deng thora. A teng kum deng deng thora. Ri bor bor. Hotupa. First round chu, hotupa Samson. A check lem a hoi. Le tun Mimi la ba. Hotupa Toma chu thleng. Le? Mimi chu. A hne so de. Hotupa Toma chu. A deng poi poi la hne so nge. Hotupa Toma chu ma thoni. Hotupa Toma bei nasa e. Zo ta ding, zo ta ding. A teng bei nawk ta. A teng bei nawk ta. An ban rul de, an inhne tawk na thei. Hotupa Samson, a teng bei nawk ta. Hotupa Toma bei nawk ta. An. Tui la bak, tui la bak. Oh, Sprite, la bak Sprite. Oh. An inzo ruol nge. Oh, ingredients. Oh. Le, oh, sa tawm sa lo nge so nge. Le, a tel. A tel ko. Luk chu lo na. Mi zo hal ta. Zo ta. Le, Northam Challenge, eating challenge taka hi Uncle Chips le, lai hi mi hi tu han competition zo ta. Lo en tlai ka pai sum hmu thei lo ma. Hotupa Tawma kha second 2 vel khan chang a hoi la. A last taka khan hi taka. A fak hne hne ni, an dik a. Chu chun Uncle Chip khom. Oh, a um naw. An dik a. An dik a nih. Chun, hotupa Samson hi hin a favor oil ei ti, onion oil hi a lo fak zo hman ta naw leiin, Sir Tawma chun lo fak zo hman ta a chang a nih. Chuleiin chun tu hin, ei prize cheng 500 hi Sir hotupa Tawma ei hman ding a nih. La ka bo man. Northam Challenge ei zo ta, value hai khom hi ni lo a. I mani, thil fak thei dang item dang hai khom ni sien la. Eating challenge ka ei lo thaw nawk pei ding a nih. Hi tlai khom kan nawk tam lem cheu.